Ta tin un lista di taxi, un prijslijst ku a wòrdu establesí di 2018 te ku 2022. E manera m'a anunsiá e e pa loke ta trata e maneho nobo di transporte públiko lo wòrdu publiká promé ku fin di aña akinanan. I e pa loke ta trata e prijslijst, esaki tambe lo wòrdu atendí kuné una bes ku nos publiká e maneho nobo. I boso a sinta na mesa si ku e federashon di taksista pa loke ta esaki? Pa loke ta trata federashon di taksista, nos a sinta ku nan òf ku e representantenan. Tin diferente sentral di di taksista ku nos a sinta ku nan i awor aki nan e último biaha ku nos a sinta ku nan nos a bisa nan pa organisá nan mes den un solo órgano ku ta representá nan tur, pasobra tin un total di 465 taksista. Nos a pidi nan pa organisá nan mes pa nos por papia ku un solamente un solo entidat ku ta representá tur e 465 taksistanan. Dus, normalmente ora nos sinta na mesa nos ta papia ku diferente di e sentralnan i nos a hiba vários diálogo ku nan. Es mas, nan ta ta forma parti di e survey tambe di e estudio ku a wòrdu kondusí dor di Universidat di Aruba. I kon e feedback mes ta di nan? Nan kon nan mes ta sinti di e idea aki? Mi ta kere ku uno, nan feedback tur a wòrdu dokumentá, dus nos sa kon nan nan feedback ta. Mi mi ta sigur ku nan ta tin vários retonan ku mester wòrdu atendí kuné i una bes ku e maneho wòrdu publiká, kada un di nan nos lo atendí ku esakinan tambe. Danki minister. Un otro pregunta mi tin ku nan ya hopi kos a kambia den transporte i famianan ke keda huntu ora di transporte a baha di shete pasahero pa sinku pasahero i esei ta hasi ku awe e kompetensia a bira inhusto pa e taksistanan. Tin hopi ou i nan ta basikamente bayendo ku tur e pasaheronan. Awe e pregunta ta bira dikon no ta sikiera hisa e kantidat bèk na shete pasahero den taksi? Esei ta algu ku lo diskutí? Nos a diskutí esei tambe anteriormente ku tur e sentralnan di taksi i mi ta kere ku tin diferente aspektonan ku mester wòrdu atendí ku nan. Por ehèmpel, manera bo ta señalá ku e TIO, e taksistanan ta sinti ku nan ta wòrdu perhudiká mirando ku no tin reglanan estrikto pa loke ta atendé e TIOnan por operá. Pero fuera di esei tambe un di e problemanan mas grandi ku e taksistanan ta señalá tambe ku ta e e transporte piratanan ku nan ta sinti ku tambe ta afektá nan operashon. Dus esaki ta kosnan ku nos ta bezig ta atendiendo ku nan. Nos ta empoderando DTP ku personanan, dus inspektornan adishonal pa asina ki nan e kontrolnan tambe debido por tuma lugar i poko poko esunnan ku no ta kumpli ku regla, no ta kumpli ku lei, E ora nan nos lo wòrdu òf nan lo wòrdu atendí ku nan tambe.